Rengdara Satgang Tomtom Association pen 15 August mate 15 August aningkan abang ta latum association pen isi ning arong aje pen ladak Kolonga irrigation adim along pini non nangpalelo. Ladak association do-an bang 85 arleng chingrum pen pini dak Kolonga irrigation along nangpalelo lapen ladak along isi ne kachoro kangtung abang ke lapuson lo, akehai Rongkhang along lo, nelitum ke Rongkhang pen lo, constituency abang ke amat Borsing Teron alangli dak boiler limchep nangcherapdun alangli ning kangsam pen alangliphan tame nelitum suri suri kardom pipal, choro parlo lapen non ason Tomtom Association along pen nangcherapdun thek apot Tomtom Association pen nelitum ning kangsam angthek choro parpiklo lapen ning kangsam ning aklong pen choro piklo lapen alanglitum aphan suri suri kardom pisi neli lam dengponpo. Tomtom Association atum president secretary. Mate komat mane president secretary lake Tomtom. So, pini president, oh. Itum ta, oh, Langroi thedung si bang apot. Oh. Amatsi banta chiluji pu. Kalang. Tu Arlong sir. Arlong sir, kalang. Athema ladak nelitum det lake bang kali, kaprek kaprek a-group ta dopik. Amatsi kangri kangkrang lahai ta do. Kalang. Ji amatsi chebohong churi na. To laso aphan amatsi banta chiluji. Mane choklem chodam. Mane, liat miphun pen. Keme aji aphan. Ahirjume, arnam ahirjume sitame, arnam ahirjume si chohang koni. Kalang, amatsi. Oh, aningkanvang ta nelitum la Satgang Tomtom Association pen aningkanvang ta padopo. Lasi non bang kelo pon, banta lo pon. Non bang ke banta lo pon. To. Lasi non pu kelo, banta kelo le langpon thulo na, mate ke jo non ara. Don atum jo, la non bang banta dolo. Itum ta, kon pen, Satgang pen kevang, itum ta jo, jirpo do, jirpi do, areng ongdung pasi itum ta kevang, pasi pini arni ta itum jirpo kevang, jirpi kevang, jirpo kevang, jirpi kevang. Jo si pini arni itum ta jirpo mini, mini, chokle mini, chodam mini, rong mini, ram mini, itum ta pini, pini ta among ta ko aphan itum ta pini, itum ta ko kami pen, samjin pen itum ta, kuri bang ta, kuri, among ta ko aphan kuri, chipi sa. Lasi kuri banta abang ke nelitum, kami ke kon, kuri banta ke. Pu alangli president pen sitame. Lo pen pu sitame horon ponlo. Anam main entrance sitame hedi, lapu banta sitame aroi lo, sitame kelo ponpo. Banta pu ke lahan ya. Finally, banta abang elo elo. Oh, side an pura side. Pura side, pura side. Oh, pachar chethan ho, pachar chethan ho. Aphrang pachar chethan ho. August mate 15 August aningkanvang ta latum session pen isi ning arong aje pen ladak Kolonga irrigation adim along pini non nangpalelo. Ladak session do-an bang 95 arleng chingrum pen pini dak Kolonga irrigation along nangpalelo lapen ladak along isi ne kachoro kangtung abang ke lapuson lo, akehai Rongkhang along lo, nelitum ke Rongkhang pen lo, constituency abang ke amat Borsing Teron alangli dak boiler linchep nangcherapdun alangli kangsam pen alangliphan tame nelitum suri suri kardom pipal, choro parlo lapen sitame alangliphan ansose ephrang ansose achikli paningdun nang lapen to takadilang nelitum along nangchinghon Rongkhang VDC chairman alangli sitame nelitum dak Tongtong a president aphan alangli sitame nangcherapdun do pu, lasi alangliphan choro parlo lapen sitame Rongkhang arat atum aphan tame isi kachoro kangtung abang lapulo. Jadi abang non ason Tongtong region along pen nangcherapdun thek apot Tongtong ason pen nelitum ning kangsam angthek choro parpiklo lapen ning kangsam ning aklong pen choro piklo, lasi alanglitum aphan suri suri kardom pisi neli lam dengponpo. Lasi neli lam dengponpo. Anu kaprek, Choro lo, alangli tame de pini dak Tongtong Association pen tame laso rally pado mate dak Kolonga irrigation along tame pini kan ni pon de laso rally pado mate aningkanvang tame laso pado pon do, tapi pini kan pon tame laso Tongtong ahin pen tame Tongtong do-an tame, ladak yang havar do-an tame, Tongtong do-an ke chingrum pen than pensi, pini laso arni, ini keparong pon do lasi. Ansose alangtum tame lason an thakthak tame mo kevangji arni tame school pen tame kidnap pon tame kedam tame anam dir tame tame aku nang tame. Non abang nang kitune dang along tame nang kemana pen nang kono. Lapu abang ane kithi kangthan pon lok lok, puke thangok pen tenglok boiler, dara ok dolo de. Ladak alangtum tame di, anuttin tame keklem kedam, berhenti lo, lasi non, alangtum pen abinate, alangtum tame ladak kecho amoha tame kebi pon lo, lasi. Non abang dak abang di, nelitum tame heloving, heloving, kate along kaprek kaprek pen tame kevang, kate ketong tame, lasi, nangtum tame di, laso video abang mate di. Dopik di mane, along kaprek kaprek pen tame kevang, nangtum mate di, lasi. Laso, lasi, mane, laso tame di program, lima, ini sekarang kan di. Lun tame rok bom bom ini karong bang ini jadi nanti. Satu program do jata ini. Sebenarnya mana masih ini bang ada. Tanya ini ada kontrol. Driver tu ada di sana tong, tong dia mesti tong aja. Anu sih mana tempat ini ke. Kedon atum di non abang klon di dak Tongtong Association atum pen tame, iti tini lam tame pachini ponji kumate, than ponji pujala di laso non. Alangtum tame pen tame kehang di dolo lasi non, karju, apa nangthan ni tame, alangtum tame alam duk ida lasi. Son soni alam arju pon nang alangtum pen tame, apa laso Tongtong Association pen. Aningkanvang tame laso Tongtong a-rally kepado pon, alangtum tame kopi athe ma, ade kopi apot ma di lasi, dak arju pachini pon nang lapen ke. Alangtum pen tame pima kaningje pon di lasi, arju pon nang lasi di. Punon aber an dambomlo. Lapen non abang chot jedak, ahokpet jedak pini la Tongtong Association atum president secretary. Mate komat mane president secretary lake Tongtong. President. Langroi Thedung si vang apot. Amatsi banta cheloji pu. Kalang. Tu along sa. Along sa, kalang. Athema ladak nelitum det lake vang kali, kaprek kaprek a-group ta dopik. Amatsi kangri kangkrang lahai ta do. Kalang. Ji amatsi chebohong churi na. To laso aphan amatsi banta cheloji. Mane choklem chodam. Mane, liat miphun pen. Keme aji hirjume, arnam hirjume sitame, arnam hirjume si chehang ponji. Kalang, amatsi. Laso Tongtong Association pen la kepado pon aningkanvang sitame laso non thakthak la Tongtong rally kepado pon, padover titi pujan ma. Oh, aningkanvang ta nelitum la Satgaon Tongtong Association pen aningkanvang ta pado pon. Lasi pining pen kedam, ningkan ano kedamtang laso. 15 August non kan pini kala. Amat neli abangke pining si president akimi lama. Kalang. Ma kejon ta ju, mane ningkan isi soselo. Amatsi atu abang pining si neli ta longdun ma. Kalang. Neli kachinidun ateng pulote atomtom nangklang ta ningkan thom si dolang. Kalang. Ma haso abang kom he kama. Ban mane majority abang jalan amatsi haso ningkan abang latum damdedet, amat pining pen ningkan hini po. Ningkan hini pen, di. Amatsi nelitum ansose Ako ephrang ta kemesenji, ako bor-i ponbompo pusi ningje theponlo. Kalang, choro lo. Kalang, thek ke lapulo, mane alangli president kimi lang mati. Amat lasi non ephrang ke di 15 August an ke alangli president si japon. Japonpo kalang. 15 August aningkanvang ke he kapalon pon thekji aphan bor-i ponpo. Bor-i ponpo. Alangli ahin nelitum ta cherapdunpo. Kalang, kalang. Lalo. Lapen pu abang ke, kopi apu abang ne? Neli a member ta. Member te, to, sita non nelitum abang ke Arleng Asar TV. Arleng Asar TV pen. Sami nelitum la Bungkom isi song sagang pen. Nelitum sitame dak vanglo, pan thero pen vanglo. Sami dak itum kechi kejun ni nangji, ni thak ni nangji, chinglu chingki sitame ni nangji. Labangso ajakong orang mate labangso ahavar. Nelitum ni kachehangji aphan si non nelitum ladak Amlong Sarpo aphan nelitum banta isivet sitame nelitum ning kangsam pen. Arnam aphan neli pen ning kangsam pen nelitum banta chunji. Non kevangji lang an sitame labangso abadet Hemprek kelong arni. Labangso arni abang nelitum. Non kevang abang tame ano setum palon ponbomji. Palon ponbomji. Ano si hedi pelang palon ponbomji. Lasi non abang kelo pon, banta lo pon. Non abang ke banta lo pon. To. Lasi non pu kelo, banta kelo le lang pon thulo na, lapen ke jo non ara. Don atum jo, la non abang banta kelo lo. Itum ta, ison pen sabang pen kevang itum ta jo, jipu do, jisi do, areng ongdung pasi itum ta kevang, pasi pini arni dak itum jipu kevang, jipu kevang, jipu kevang, jipu kevang. Jo si pini arni itum ta jipu mini, mini, chokle mini, chodam mini, rok mini, ram mini, itum ta pini, pini la Amlong Sarpo aphan itum ta pini, itum ta kadokave pen samjin pen itum ta kuri bangta, Amlong Sarpo aphan kuri, chipi sa. Lasi kove banta abang ke nelitum, kami ke kon, kove banta ke. Pu alangli president pen sitame, lo pen pu sitame horon ponlo, anam main entrance sitame hedi, lapu banta sitame aroi lo, sitame kelo ponpo. Banta pu ke lahan. Finally, banta abang elo elo. Aroi along sitame lo dun tolo. Lapen ke pu alanglitum ahin sitame la pini banta kelo angdeng abang ejut elo. Oh, la, si, banta kelo angdeng abang ke juli kelo. Lasi non apor abang ke adak ro babe chingrum. Jilan, kalang. Ke dichu kejun angdeng, labang si itum klem angku. Kalang. Oi. Lalo ton atum di, non abang konte banta kelo angdeng sitame ejut elo lapen ke non abang ke alanglitum sitame Tomtom Association pen do-an la pini Satgaon havar do-an Tomtom Association mate a group do-an sitame pini chingrum chingvai mate pini arni abang ke alangtum aning arong chibi pon pen aningkanvang ason thakthak si piningkan sitame laso angdeng abang kepedo pon lasi la pini ateng la Independence Day mate 15 August arni sitame kepedo pon laso Tomtom Association ahin pen rally alangtum sitame arnam hirjume sitame chohang ponlo, ansose kevangji aningkan sitame ansose mane me-et mephunji aphansi alangtum sitame dak aroi along vangsi banta chevansi alangtum sitame banta me-et mephun sitame lo ponlo, lasi alanglitum sitame ining chethepiklo, lason ansose sitame ansose ason kemesenji mate kevang thek arni sitame ansose mesen mephun pen alanglitum sitame asai along sitame me-et mephun pen sitame neli ahin sitame chonir mate ning aklong pen choro parpiklo mate ansose ning chethe-olo, lasi alangtum sitame arnam arni sitame pu me-et mephun pen sitame non abang ke kejut si angdeng. Masi la arnam non, itum non masi la banta lo ra phi abang ke, itum a sar do. Masi itum angdeng lo ko si itum abang ke aron bari itum aku pen lagi, kang kevang tang, kalang, khei bina. Masi itum angdeng lo ko masi ajat sitame kenang ko ko. Pulo dera phi abang ke aku itum mena aron pu asap, or arnam ta pu, laso angdeng dola. Laso angdeng abang non abang. Lang pon thulo nang. Oh, non abang ke dak banta do-et pen aphi arnam. Arnam. Chipu. Lasi lo arnam pule, lasi lo. Angdeng abang na. Banta me-et pen aphi. Ito ta, homai toko, homai toko, ito president aphan hodai ko, homai ta, ito something ini betul pele susah na. Lalo lasi non abang alanglitum sitame la banta lo-et pen sitame Arnam along hirjume chohang pensi alanglitum sitame Arnam puponlo, ate alanglitum kurusar ahin pen sitame Arnam hai hangponlo lasi. Nelihin pen sitame ansose alanglitum sitame kevangji arni sitame me-et mephun klem chodam along sitame me-et mephun chedondun nangji lasi. Nelihin sitame alanglitum sitame chorolo ansose lason kebi pon thek mate ansose lason aphuthak kama kapon thek apot lasi. Nelihin pen chorolo. Nangjo, netum ta jo, nangtum adin, nangtum adin, nangtum ta si, nangtum ta chingki vangji, chingki vangji, ning arong, ning aje kevang. Ke labangso ning arong, ning aje kevang, along ta nang alo kapo te na. Netum aphan ta jo, kedeng aphi longle, kevan aphi longle. Ning arong, ning aje. Pen pura. Kami ada nang dekong nang orang tele. Nang nang sore tele nang tuno. Dei nang nang sa. Dei ya. Chorolo. Chalo nelitum. Alanglitum sitame dei, non abang la Arnam, dak Arnam kipu, dak abang tang alo lasi non nelitum abang puthot hadak si chetong nang pu puja lo dei, lasi nangtum sitame nang nang mo. Lasi lo don atum dei, Karbi Honghari atum ke Arnam arni sitame dokok apot dei, Arnam arni, Arnam itu ada, kadokave sitame lason aron abang dokok puja lo dei lasi. Alanglitum sitame dak laso Hempong Association pen sitame kepedo la Arnam arni me-et mephun nangji pusi alanglitum isi banta kipilo aroi along vangsi. Lasi kove kumpho bikon katko pen sitame alanglitum sitame aron aron ate aron atang pen sitame keklem ponlo. Lasi so angdeng abang dak kejutlo lasi non alomso pen kejut alanglitum ahin pen sitame kecho kejun sitame pedo pon do lasi. Mo laso angdeng arko lang pon thulo nang.